Даристан, дин Къиристан, эменги васги гӀадин, гьеб кӀиябго цо кверда килисги балъги гӀадин. РорчӀами, хӀурматиял магӀарулал, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. ГьабсагӀаталда ниж руго Къелеб округалъул Ругъелда росулъ. Нижер хӀалтӀул сапар кинаб мурадгун бугеб, щалго ниж дандчӀвазе ругел, сундул хӀакъалъулъ бицен гьабизе бугеб абураб суал нужеца кьолеб батанани, нилъеца гьеб передачаялдаса бихьизабила. Гьудулзаби, ралагье берцинлъи тӀабигӀаталъул. АскӀор ругел мугӀрузда бугеб гӀазу, гӀодоблъиялда бугеб гӀурччинлъи, 100 батӀияб тайпа гъутӀбузул, накӀкӀи рохьалъухъ ралагье, гьудулзаби, берцинлъи, нилъер гӀадинаб гьайбатаб тӀабигӀат бугодай дуниялалда. Цойги, гьудулзаби, ралагье гьадаб борхатаб сиялъухъ. Гьадаб си рагӀула Кавказалдаго бищун борхатаблъун рикӀкӀунеб си. Мусрухъазул сийин абула гьелда, гьелда аскӀореги щвезе руго, иншалла, нилъ хеккого. Хириял магӀарулал, передачаялъул байбихьуда нужеда рагӀарал кочӀол мухъазул авторасул лъабабилеб тӀехьалъул цебелъиялде, ай, магӀарухъ шагӀирасул къо кӀодо гьабизе ахӀун рукӀана ниж ихдалил цо пуланаб къоялъ Шамил районалъул Къелдерил жамагӀаталъ. ИнчӀого кинха рукӀинел, чанги нухалъ хӀалтӀул сапаралъ ине ккун, гьезул жамагӀат бихьунги. РакӀ рагьарал, гьалбал хириял, аваданал, тӀаде ракӀ цӀалел гӀадамал ругелъул нилъер магӀарухъ. Гьелда тӀадеги дандчӀвай гьабизе щварав кӀудияв инсул цӀар лъурав Сайпулаца тӀубанго нухлул свакцин кӀоченабуна нижеда. ЦӀакъ лъигъари, цӀар щиб дуда? Сайфула. Вай, Сайфула, вай, кӀудадад цӀар лъурагичӀи мун. Гьадин кин кодов щолев? Жая цо кӀудадал цо кечӀ лъалари дуда рикӀкӀинеб? Жая цо, Сайфула. Вай, дур хӀал чӀахъад, гьа. Жакъа дун гьитӀин вуго, метер кӀудияв гӀела, кӀванагӀан ватӀаналъе гьитӀухъавлъун вукӀина, ункъил щугьил къиматгун школалда дун цӀалила, цӀияб махщел босизе вузалдеги лъугьина. ВукӀина дун пайдаяв гӀагараб улкаялъе, квезул махщел, гӀакълу-лъай къойил хӀалтӀуе кьезе. КӀоченаро росуги, инсулаб малъа-хъвайги, инса кӀодо гьавулев магӀарул яхӀ-намусги. Исламалъул нухдаса къосиларо кидаго, къилбаялдехун вуссин хисиларо гӀумруялъ, чучлъизе биччаларо бахӀарчиясул гӀамал, гӀодоб жо теларо ритӀухълъиялъул мисал. Вай, дур хӀал чӀахъад, вай, дур хӀал чӀахъаяв. Гьадинав цӀакъав васгийищ гъарин вукӀарав Сайпулал, ясалъул васищ мун, васасул васи? Васасул васищ гьав? Машалла, Сайпула, кинав цӀакъав лъикӀав васдай дур лъугӀилав, кив цӀализе ине бокьун бугеб дуе? Щивлъун лъугьине бокьилев дуе, щивлъун вахъине бокьилев? Учительгун. Гьа, мугӀалимлъун вахъине бокьилев, уй. Вай, дур хӀал чӀахъаяв, гьадинаб махщел тӀаса бищун бугоха гьас. Ля. Всё. Гьанже бигьа гьабун инеха, гьудулзаби, щиб нилъее хӀадурун бугебали бихьизе, рагӀизе, лъазе нужедаги. Нижехъ балагьун чӀун руго церегоялдаса Къелдерил жамагӀат. Нилъ ругьунлъун руго шагьаразда кӀодо гьабизе тӀахьал къватӀире риччайги, шигӀрабазул къоялги, гьединго батӀи-батӀиял тадбиралги. Гьаб нухалда иш батӀайиса батана. Гьунар бугев чи сундулъго гьунар бугев вукӀунин абула. Лъабго тӀехьалъул автор, Сайпула ГьитӀина МухӀаммадовасул творчество кӀодо гьабун гӀуцӀараб рохалилаб тадбиралде данделъун бугоан Къелдерил жамагӀатгун рикӀкӀен гӀемерал гьалбал. Ниж лъугьинаро Сайпулал биография бицине, щай абуни, гьанив кӀалъазе вахъаравщинав чияс нужее бицина унго-унгояв тохтур, публицист, поэт цо чиясулъ вукӀине бегьулеблъи. Тадбир берцинго бачана Шамил районалъул культураялъул управлениялъул начальник ГӀабдулгъапур ГӀабдулмухӀаммадовас. Гьединго Ругъелда росдал мугӀалимзаби Жамиля ГьитӀина МухӀаммадовалъ ва ГӀайшат МухӀаммадаминовалъ. Дие бокьун жакъа нилъер гьаб берцинлъиялде гӀахьаллъи рачӀарал гьаб Сайпулайгун, гьаб тӀехьалъул, Къелдерил ГодекӀан абураб тӀехьалъул презентацияйин абула тӀехьа. Гьаб тӀехь цӀаличӀогун гьалъул магӀнаги бичӀчӀуларо, гьаб тӀехь бихьичӀун, бегичӀун гьалъул магӀнаги щибха лъалеб? Дица абила, ХӀакъикъаталда дица гьаб тӀехь дагьаб проходить гьабуна, гъоркьа чӀвалъ бищун букӀан декаб. Гьаб росулъ 57 росулъ букӀунеб хӀакъикъат буго гьаб тӀохьол жаниб. Гьалъул презентация гьабизе гьаб Сайфуллаил гьеб гуребги, тӀад магӀарулал жидер гьудулзаби данделъулъул мурадалда гьаб гӀам данде гьабизе бокьун Сайфуллаица ахӀараб жакъа нилъере. Бачидаб къиматаб зурмагун къали, къиматаб къелдери кьурди бихьизе. Зурмил макъназухъе хӀетӀ босун гури, бертадул лахӀзатал уни рукӀинчӀо. берцинаб зал, Сайпула вокьулез кьаб гӀуцӀун бугеб, рихьулищ рачӀунел лъикӀал гӀадамал, дуе рокьулелги, мун вокьулелги. Адаб цӀикӀкӀаразул цӀарал рехсани, цӀалила тӀоцебе цӀар Сайпулагьин, гӀадан хириязул сияхӀ гьабуни, кьелеб кӀалалдаса байбихьила гьеб. ГӀумруги бокьулев, ракьги бокьулев, магӀаруллъиялъул магӀна бичӀчӀулев, мугӀрузул гӀаданлъи гӀадахъ босулев, гӀадамал рихьила нужеда жакъад, пикраби гъваридал, ракӀал рацӀцӀадал, цӀар бугел гӀадамал цолъараб тадбир, тадбир берцинлъизе, ракӀал роцӀине, сабабалъе ккарав къелесезул вас. РагӀи кьолеб буго Сайпула ГьитӀинав МухӀаммадосие. Ассаламу гӀалайкум. Жакъа дунги вокьун, дир гӀагарлъиги вокьун, къедери халкъги вокьун, рикӀкӀадасан хӀалтӀиги тун, магӀишатги тун, хӀалтӀул заманги тун гьанир рачӀарал гьалбалги, гьудулзабиги, киналго жамагӀатги. Дица бетӀер къола жакъа нужее, дун гьедин нужеца гӀадин кӀодо гьавизе кколев чи гуро, кӀодо гьавизе мустахӀикъав чиги гуро. Дир гьединаб кӀудияб махщелги гьечӀо, гьечӀониги дида ракӀалде ккана, гьаб бугеб махщелалъа пайдаги босун, къватӀибе биччараб тӀехьалъа пайдаги босун, цо къоялъ гӀаги дун гьудулзабигун гӀодов чӀелин, цо къоялъ гӀаги дун гьудулзабигун дандчӀвалин, гьелдаса кӀудияб бокьараб дие букӀинчӀо щибниги. Дур ватӀан щиб? Дагъистан. ГӀураб бакӀ щиб? Къелестан. Жакъа Дагъистан лъала, лъаларо киб Къелестан. Дагъистан дин Къелестан, эменги васги гӀадин, гьеб кӀиябго цо кверда килисги балъги гӀадин. Дагъистан цӀвабзазул зоб, Къелестан гьениб цо цӀва, Дагъистан цӀарал цӀаял, ЦӀелестан цӀадул хӀенехӀ. Дагъистан Кавказалда керенги бакъуе кьун, кибе жакъа райчӀеб мугӀрузул улкадул цӀар, дур цӀар якъинлъараб хасаб букӀун Къелестан, къисмат бугун гӀахьалаб, гӀумру бугун цадахъаб. Гьаб авара гъой-суялъул гъорлъе жубалеб кӀалахъ, анкьго росуги лъугьун цо лъугьараб Къелестан, къисмат дудаса кьураб батӀияб гьалъул гьечӀо, гьаб дур цо гӀурул рикьи, гьаб дур гъоркьо гьакъел. Гьаниб отал пурус бекьулеб хур хъвалеб чӀар. МахӀмуд, бицинаб МахӀмуд, бицинаб Хамил МахӀмуд, АхӀуд МахӀмудгин асул. ТӀолбоябгин манаро тӀадцерарал зобгин ракь. Гьобол гьудул хиралъи, рогьояб тӀекъаб рихи, ритӀухъалда тӀагӀи-къай къадраб исин гьаниб. Гьанже бице, Дагъистан, дур чӀухӀилеб рес гьечӀищ, дур хасият босараб бакӀ букӀан Къелестан. Дур рохел гьаниб рохел, гьаниб как, мун КагӀба-рукъ, Дагъистангин Къелестан, Къелестангин Дагъистан. къалъизабураб. Дур кучӀдузулъ руго тӀурачӀел къасдал, къисматалъ жегиги руцӀцӀинаричӀел. «Шамил район» абураб кечӀ цӀализе рагӀи кьолеб буго Гаджиева Нажабати. Къаралаз, гъунисез, хунзгун лъебелаз, гӀахьвалаз, багулаз сверухъеги ккун, беркӀал ккеялдаса цӀунизе гӀадин, цӀар Шамилие кьураб буго цо район. Гьаниб щибаб росулъ михӀараздаса щуябго какие ахӀула къойил. Инсан берцинлъулеб тӀабигӀат-гӀамал тӀатине дарс кьола гьаниб мадрасалъ. Гьаниб наслабазе инсул ирс буго, араб тарихалде кӀул рахалареб, кӀоченчӀого рекӀелъ цӀунунги руго рикӀкӀаде роржарал цӀумазул цӀарал. ЦӀеца вухӀаниги кечӀ ахӀулаго, бахӀарчиго хварав Хочбар гьанисан, гьесул наслабазул бугеб хӀакъикъат якъинго бицунел хӀужаби гьанир. Маккаялъул шериф Ибрагьим-хӀажи, ХӀусейнил МухӀаммад, МухӀаммад-ГӀариф, ГӀабдурахӀман-хӀажи, МухӀаммад-ЯгӀсуб, ХӀасан ХӀилмиясул, ХӀумайд-афандил, ХӀамзат устарасул ватӀан буго гьаб. Живго Шамил имам, Гъази-МухӀаммад гьидери росулъа наслаби руго. Хучадаса кӀудав, Бакълъухъа кӀудав, ТӀидиса МухӀаммад, Ибрагьим Халил. Рехсезе гьал рукӀин ракӀазул лъал кквей, рикӀкӀуна нигӀматлъун иман бугелаз. Генерал Танкаев, ГӀабдуразакъов, гӀалимчи Хашаев, шагӀир ГӀадалов, магӀарул Щолохов, Гьанирхъа Муса, гьелги дагьал цӀарал нилъер цӀвабзазул. Гьел цӀарал цӀумалъун роржине риччай, гьел цӀарал цӀвабилъун кенчӀезе риччай. Кинал юбилеяз мун барканиги, баркатги икъбалги дуй, Шамил район. Гьав Сайгъуллагьил кидаго кин щваниги, щиб бакӀалда вугониги, хӀалтӀуде вугониги, гьасул ракӀбацӀцӀалъиги, хӀалтӀиялъе полностью жиндирго бугеб бажариги, пан-панги, гьунарги кьолев гьединав чи вуго Сайгъулла. Гьав Сайгъуллагьил данделъиялда гьанир ахӀараб мехалъ, дун гӀолев гъира-шавкъун вачӀана гьанив. Щайгурелъул Сайгъулла вуго лъикӀав медик, Сайгъулла вуго публицист, Сайгъулла вуго поэт. Цинги гьав Сайгъуллагьица хъварал статьяби рукӀа, кучӀдул рукӀа, гьез киналго ахӀула лъикӀлъиялде, квешалда, цинги тун лъикӀаб гьабиялде, сабру гьабиялде. Гьав Сайгъулла гӀадал цинги ракӀ-ракӀалъ рекӀелъ бугеб халкъалъул пикру загьир гьабулел чагӀи гӀемер рукӀунаро. Гьаб бакӀалда кӀалъалаго дида ракӀалде щун бачӀун цо мисал бачине. Гьав Сайгъулла ракӀалъул гӀатӀилъиялъулги, гьасул лъикӀаб рекӀел бацӀцӀалъиялъулги бицине. Гьав вукӀана районный газеталъул редакторлъун. Ва букӀана ахӀи призывха, цебе русазул, коммунистазул букӀана «Пролетарии всех стран, соединяйтесь» абураб. Гьас хъван букӀана ва бетӀералда гӀадамазде лъикӀлъи гьабизе гӀедегӀан абун. Балагье, гьанже, гьеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул хӀадисалдасан рагӀи. ГӀадамазде газета кодоб босарабщинав чияс тӀоцебе цӀалула гӀадамазде лъикӀлъи гьабизе гӀедегӀа. Гьелдаса лъикӀаб жо щибха бугеб? Гьеб призывалда хӀалтӀи гӀуцӀарав, гьедин хӀалтӀи бачун чи вукӀана Сайгъулла. Гьанив Сайгъулла хӀалалъ гӀемер жо абизе бегьила. Сайгъулла рацӀцӀалъиялъулги, ритӀухълъиялъулги, цоги-цоги рахъалъанги. Ну, дица гьанжеги кӀалъачӀай рулъо къокъ абун, гьаб щвараб ресалдаса пайдаги босун, ахиралда гьарила Сайгъуллагьиеги, Сайгъуллагьи рокьулещиназеги, Сайгъулла вокьулещиназеги, гьанир гӀодор чӀаращиназеги халатаб, щулияб сахлъиги, халатаб гӀумруги. Цинги рекӀел мурадал тӀурайги. Нужер лъикӀабщинаб жо гьаризе бокьун дие ахиралда. Сахлъи киназего рацӀцӀалъи. Хирияв Сайфулла, коллега, хириял тӀаде рачӀарал гьалбал, гьесул къимат гьабун. Хирияб гӀагарлъи, ракьцоял. КӀудияб баркала буго нужее гьаб берцинаб, мар-гьудулъ гӀадинаб берцинлъиялъул тӀабигӀаталъул ракьги бихьизе. Гьеб ракьалда ругел, гьеб тӀабигӀаталда рижаралда релълъараб берцинлъи гӀамалалъулъ ругел гӀадамалги рихьизе, гьезул гӀадамлъи, гӀурхъи-рахъги балагьизе, нижги кӀодо гьарун гьаб ракьалде рачӀарал. Аллагьас кӀодо гьареги нуж, рукъалда ругел хъизан-рукъалдаса рохунги тайги, аралъуса руссун берцин рукъалдеги рачаги нуж Аллагьас. Бокьун буго цо гьитӀинабго кӀалъай гьабизе живго Сайфуллагьил рахъалъан. Эв вуго гьанже басраб гӀасруялъул гӀанасеб заманалъ жиндир гӀумруялда, махщелалда барахщичӀого, унтарав чиясе кьураб сахлъиялъул, рекӀел хинлъиялъул, жиндир ругел махщалил гьунаралъул кинабниги бутӀа гӀадамасе кьурав чи. Пуланги цӀа рекӀунеб гӀадамасда гьоркьоб бугеб рокьиялъул, ракьалда бугеб гьуинлъиялъул, ракӀ цӀуниялъул. Рукъ цӀуни, нилъер рижараб ракь цӀуни буго ватӀан цӀуни. Гьеб дур кидаго махщалилъ букӀана, Сайфулла, дур къалмилъ букӀана гьеб кидаго. Аллагьас кӀодо гьареги гьарун рачӀаралги, дуйги махщалилъ гьунарги цӀикӀкӀинабиги, Сайфулла, гьавулелъул икъбал битӀги кьеги. Ассаламу гӀалайкум, къелдерил свери, яхӀ-намус тӀокӀаб халкъалъул ватӀан. Кидаго хутӀаги нуж рохун, кидаго тайги нуж жакъа гӀадин, нужер щивасул рокъоб, щивасул къавулъ гьадинал къоял гӀемер ратаги, нилъги нужехъе рачӀаралщинал гьалбалги рохали гурин рачӀизе хъван батугеги. Исана сон буго нилъер кӀудияв имамасул 225 сон тӀубалеб, гурищ? Гьеб имамасул цӀаралда хурхараб районалда тӀобитӀулеб жакъасеб къоги нилъеца сайгъат гьабилаан имам Шамилил. Щайгурелъул киназего рес щвечӀо имамасул цӀар бугеб район, цохӀо Дагъистаналдаги дуниялалдаги цохӀо Шамилил район буго, гьелдаса нилъ киналго чӀухӀула, чӀухӀиялъе гӀиллаги буго нужер район гьелъие мустахӀикъав вукӀиналъ. Дица абилаан, дир Дир гьудуласул хӀакъалъулъ гьадинал рагӀаби. ГӀурусазул рукӀана бищунго лъикӀал хъвадарухъаби, врачал. Чеховги вукӀана, Вересаевги вукӀана, бищунго дуниялалдаго рагӀарав Булгаковги вукӀана врач. Гьанже гьединго дир гьудуласеги гьездаса ирс щун батила, гьев вуго Къелдер гуреб, Шамил районалъул гуреб, авар литератураялъул, авар поэзиялъул, дица абиланха, Булгаков. Мне повезло с этим человеком работать. Умный, достойный человек, который На самом деле человек, ХӀурматияв Сайфулла, Къелдерил жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, ниж чӀухӀарал руго гьадинав гӀакъилав, пасихӀав, гьадинав лъикӀав Сайфуллаго хӀалтӀизе щварадаса. Гьанже гьасие гьаб ункъоде къватӀибе биччана гӀоло Сайфуллагьас, гьаб ункъо тӀадеги биччазе, цоги 100 сонила гӀумруги кьеги дуе, Сайфулла. Сайфулла хӀал рекъарав, цадахъ хӀалтӀулезулгун, хӀила-рекӀкӀигун кӀарчанлъи кӀвечӀо дуда босизе. БитӀараб гуреб калам киданиги бицинчӀев, берцинаб хӀалтӀи-ишалъ нижер мисаллъун чӀарав. Санал роржулел ругин, дуца ургъел гьабуге, Аллагьас кьураб къоял къадруялда тӀоритӀе. Дуе сахлъигун рохел, дуе икъбалгун талихӀ, унтабигин щокьаби дудаса рикӀкӀалъайги.